Tag no es lub ib hlis mus rau ob hlis peb hlis ntawd ces lawv pib ua cov dib ywg dej es muab cav coj los. Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Hnub no kuv kuj muaj sij hawm tau tuaj ncig saib peb tej liaj tej teb nyob rau npab Naj Nyaj Mws Phias xeev Xais Nyab Npus Lis no na yog. Sawv daws niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tej nplej ces twb pib txhawv txhij vwb vog li no lawm os. Ntawm qhov uas tiaj tiaj kuv thaij no mus rau tod pom cov tsev dawb vog puag tod ces yog tom nroog xeev Xais Nyab Npus Lis lawm na yog, mus no rau puag tom ub lawm. Ho ntawm lub roob uas kuv thaij rau peb sawv daws saib no ces yog lub roob uas Phu Koos nws yuav ntxeev mus rau sab Thaib teb. Mus qhov no mus rau sab Thaib teb ces kuj yog ze ze lawm xwb yom. Yav thaum ub peb cov Hmoob uas nyob rau ntawm khej no ces lawv yeej khiav mus Thaib teb ces khiav qhov no mus xwb na. Hnub no peb noj su na, peb tuaj ua teb peb noj su na. Nqaij qaib xyaw qhob poob, cov no mas noj poob poob li os cov no. Maum kuab kib xyaw hnyuv ntxwm thiab muaj zaub tsuag taub tsuag kua txob, muaj maum kuab qaub huv tib si na. Hnub no peb muaj xya yim leej peb tuaj nrog tus muam thiab tus yij nkawd ua teb na, nkawd cov nplej las pheej tsis paub txawj tas li ces fab fab li lawm peb tuaj pab nkawd ua. Tsam no los twb yuav tsaus ntuj lawm thiab. Tej no ces teb nplej tag nrho xwb na. Phab no yog hav qub teb lawm xwb. Tej no ces teb nplej li teb nplej xwb os. Puag tim no ces puav leej yog teb nplej thiab teb tshav nyuj xwb na yom. Pem no yog lub hauv dej Naj Nyas lawm na, tog pem no. Tib neeg mas peb Hmoob mas ua liaj ua teb ntau tiag tiag. Nram tej no los puav leej yog teb nplej na, tsoom kwv tij sawv daws. Peb lub zos yog lub puag nram no na, nyob puag nram qab tw roob no xwb. Ho lub zos Naj Pem ces nyob rau puag nram no lawm, puag nram qhov pos pos huab puag nram no lawm na. Nyob rau peb sab xeev Xais Nyab Npus Lis no ces sawv daws yeej ua liaj ua teb. Tseem ceeb tiag ces yog ua nplej thiab ua cov qeb no. Ces yeej ua tej nplej thiab tej qeb no coj los pauv ua nyiaj ua txiaj xwb na. Cov qeb no los twb pib txhawv lawm thiab. Cov sab tom no ces yog cov qeb taj os, cov qeb taj uas tab tom pib txhawv xwb. Ho cov liab liab sab tom no ces yog cov qeb cauj na. Cov qeb cauj ces twb yuav zoo txiav lawm os, twb dub dub lawm. Cov qeb cauj no yog cov qeb me me aib na yog. Ho cov qeb taj no ces ho ib nyuag hlob zog ib nyuag hlawv zog, siab kawg na, tej tsob txij nkaus li yus ib nce tes thiab. Ho peb lub zos ces yog lub puag tom no na, peb lub zos yog lub me me xwb os, muaj 178 xwb. Nyob dai dai qab tw roob puag nrad xwb, kho siab zim kev tsheb phua plawv los rau nruab nrab zog. Niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws ces yog leej twg ua tau txiam laj txiam xwm los tej me dib me taub los tej cog tej qos los dab tsi los tej kua txob lws los lawv puav leej yog coj los muag rau ntawm lub zos no xwb na yom. Tej tsheb los kuj dhia dhau kev thiab ces lawv kuj tau zoo muag kawg thiab. Tab sis los tau ob lub xyoo no ces muaj muaj covid lawm, neeg txawv teb chaws los tsis tuaj, ho neeg txawv kheem txawv nroog los lawv tuaj tsis tau lawm ces twb tsis tau muag li lawm. Sawv daws los kuj tsis tau ib qho nyiaj siv li lawm, ua tau ib yam khoom dab tsi los yeej tsis tau nyiaj li lawm na. Txog lub caij uas sawv daws ua liaj ua teb tag no es lub ib hlis mus rau ob hlis peb hlis ntawd ces lawv pib ua cov dib ywg dej es muab cav coj los qus dej ces cog ywg rau lub caij ntuj qhua ntawd thaum uas tsis tau muaj nag los li yom. Ces lawv yeej tau zoo muag kawg nkaus li na. Tab sis tau ob xyoos no ces muaj kab mob lawm ces txawm ua tau ib co ntau ntau los yeej tsis tau muag li lawm os. Lawv cas mus teb los lig lig na has, ntuj los nag, dej loj tag npaum no yuav cas hla tau. Dej nphau nphwv li no xwb yuav cas hla tau. Yuav cas lauj. Dej loj tiag tiag. Tob li tob, ceev faj na. Kav tsij mam mam mus na. Ob, tob kawg nkaus, txij duav lawm. Ua, txaus ntshai dhau. Ua yog tsis ntshai, aub mus tau. Yuav cas mus dhau thiab lauj. Ua yog ob tug aub no yuav cas mus dhau. Ua yog tus ntawm no tsis tau lauj. Dej mas daj tau muaj cem tiag tiag na, tom no mas daj rhuv xwb, tom no mas ntshiab si xwb na. Os, cas zoo nkaus dej, cas dej daj daj lawm na. Tsam no dej sab sim mam los txog na. Pas tas kuv los puag pem no los na, kuv los puag pem no los. Tog los tom no yog tog mus rau sab Moos Pab Lais ces mus rau nram Vias Cas lawm yom. Ho tog sab tom no ces mus rau Nab Pus ces pais rau puag tom nroog Xais Nyab lawm na, ces mam li nce pais rau Luam Phab Npas lawm na, thiab mus rau Kas Xim los yeej mus tau tib yam nkaus na yom qhov no. Ces kuv coj peb los saib li no xwb os, mam sib ntsib dua.